Oh, my God. Maestros, huevón. Uy, yo nunca había visto nada de este tamaño, parce. Uy, no, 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 no. Yo no me vuelvo a poner un disfraz en la vida, pues, pa' camellar. Esto no está bien, mono. Pero, José, yo lo veo perfecto. ¿Qué más quiere? Ya ves, están opacos, ¿no, Eso no tiene que ser así. Tiene que ser completamente transparentes. José, parce, socio, el color es lo de menos, huevón. Lo importante es que le da uno bien duro en la cabeza. ¿Qué más quiere? Usted dice que es muy mediocre en la vida, ¿no? Ya ve, quite a ver. ¡Venga, José! Venga, viejo, José. Parcero, ni se le vaya a ocurrir. ¡No, parce! ¿Cómo lo va a botar así? Porque estaba mal. Pues yo me la habría fumado, parcero. Me la habría untado, lo que... Pero es que eso no es para usted, bueno. Eso es para nuestros clientes y ellos merecen calidad, ya. Bueno, ¿y ahorita qué, entonces? Cocinamos más. ¿Qué? Vamos a intentar hasta que nos salga bien, ya. Eso nos puede quedar mejor. Venga, José, pero ya perdimos un kilo de pseudo, parce, no más. Parcero, que no, parce. ¿Sí ve lo que hizo, huevón? Yo no fui usted, José. Yo acabo de botar un kilo de pseudo. ¿Qué voy a haber sido yo? Ya no me joda más la vida, parce. ¿Qué haces, huevón? No me joda más, ya ve. ¡No va a salir! ¡Mis ojos, tarde! ¡Mis ojos! ¡Mis ojos son culo! ¡Chao, tío! ¡Como las niñas, parce, ¿no? Pa. ¡José! ¡José! ¡José, parce! ¡Todo bien, José! ¡No me quedes así, parcero! ¡José!